Abamenyi b'Ekaunti ya Kisii nigo baborigwe gosabera abarai baria baregeti naboigo kobaa chingaki chinyororo erio banyare gokorerwa amagenderero gokwana ekero atare naboigo koremia eamate y'omo-MC omochore bw'Ekaunti ya Kisii ase erieta Josephine Ombati oyio osiretie tata omwabo nigo omogavana omokoro bw'Ekaunti ya Kisii omosike James Omariba Ongwae Aborie abarai bonsi barigetie kobeka amagenderero omotwe, na teri okogania kwabo barabwo abanyene. Omoriki oito Danieli Ontiri natara aase ayio na gotwarigeneria oroboti rw'okobwatia. Ase rituko ria kabere rero, omogavana omokoro bw'ekaunti ya Kisii, omosike James Omari Bongwae, nigo agendereria omokia oye bw'okoremia chiamate ao ao chiria chiasirerigwe nabamwabo. Ejumamosi ya rero mogaso omosike Ongwae nigo aikerana ase ekenyoro kia Mwamogesa ime ya Kitutu Central. Ase ebunge ya Kitutu Chache South abwo bare ebirero kobwatekana nogosira kw'omogaka James Ombati bw'emiaka emenene, na buna nonye rituko ri'okomoenia tiriraika. Nyagosira Ombati nigo are ise omo MCA omochoro omokoro bw'ecounty ya Kisii ase oborai bwaetete omosubati Josephine Ombati, oyio omanyekanete mono buna richibu omoyega bw'egekerenwa nabarai ao ao. Egati yabo omo MCA o bono bw'ewodi ya Kitutu Central Mosike Duke Nyarang'o. Egati y'abarai bande abange abwo mono bakorete emeremo nomosike ongwae chingaki arenge abisi. Teri boigo? Gokwana chingaki echio nigo arwe eng'ora yaye ya bene na omoteba nyagosira koba omogaka orenge bw'omokia, na bweruete ase okobwatisia abarai ase okoreta amagenderero. Inche ao nache agaiga ase omogaka omonene ominto, ogakobwata abana abaya, na inche namenye agaiga ten years, na omwana oye togakora nere ten years. There no way nare kobatincha agaiga. Ndabarora, motarara rituko riria okomotuguta ritaraika. Ekero twakora egasi nainwe iga iga, inwe momanyete etaoni eye buna yarenge konya ntaracha oo. Momaete buna nayetigete, nonya ne chipara mware kondama iga iga, echinde mogoteba ng'a Ongwae must go, chipara chia serikali epara buna eye yarenge otare goeta ne erori. Nere rero moino iga aria nere egotirete motare goeta ne erori. Nabo twarwaneti, narwaneti kabisa mpaka eramu eye ekabekwa. Abanto bakoa ng'a eserekari ng'a national government ng'a yachete egacha ekabeka epaara embeo igoro. Omonto goika atoke omonto ogokora ki? Omonto okobwatia naende omonto okoboria. Chingaki echio boigo nigo asingerera koboria abamenyi b'ekaunti ya Kisii gosebera abarai abwo bare ase egetii, na kobaa chingaki chinyororo chi'okobaikeraneria amagenderero eng'ana boigo yabwatesigwa nabarai bande. Lakini inche nakorete emiaka yane ikomi eye serikali eye constitution yang'ete nkayekora buya igo nkogenda. Tiga tosabere baria bare ororo, onye nabatebetie amang'ana nabatebetie mwategerera. Mwanyabanto nabare igo, nabeire igo. Nabo agoteba nonya na ekanisa bishop ngogoteba ng'a payment iga ere in this world. Eh? Naki mogotebia abanto ekero mogoteba ng'a yaani nyogokoa payment iko hapa hapa una unalipa hapa. Eh? Igo onye mware gotegerera baria twarenge abagaka tware kobatebia, nabetagete ng'a moraba punished. Eh? Gose bono? Eh, sorry. Lakini omanyete human beings abanto aba abanto buna Nyasaye atoiborete ntori kotegerera. Naye nabo okonyora naende buna bono ogokania omwana ng'a takobeka okoboko ase omorero naende obeka. Naye nabo ogocha konyora naende abanto naende bakorire ki? Naende bebire naende bakorire a similar mistake. That's the nature of life, that's the nature of human beings. Egetambo keria kiga nigo kiagokigwa nabange, abwo boigo basaba omonguru abeke omogaka oyo iga aase agaya. Nkorubutere egetaseni kia Getembe korwa Gakitutu Chache South ase ekaunti ya Kisii. Ritere nengorokwo Daniel Ontiri.